Kabol, kakhoi, katoh, katham, kasei, kasah um jong eingaidam in lang. Nalungsetna neichan a. Tua chu o katute a dinga, kataona ding hi Pa nangman. Nakol eidohpeh in lang. Nangman, hiche katute hung kipui o. Tahsa mihem le, Kuki nam mi kahinauva, kadan kamol dungjui uva. Hitia chu pute in a kipuina, maicham sempehna, ti hi kana chepi u ahin. Tuni nikho a, hiche katute mi. Damtheina anei uva, Pathen phattheibohna achan thei uva, maicham kasem. Pathen lungsetna loupi tah ichang uvin. Mulouva thil ina gon ho, mulouva program ina gon ho, nikho hung chal chal in Pathen in nikho pha eidohdoh peh uvin, phat pha eidohdoh peh uvin, program ho hung chal chal uvin, khatvei dingin maicham ho lhandoh thei chan a program eipuilhung uva hatchungnung Pathen ahijeh in, hitobang phat pha le phat hoi eimusah uva, eidohdoh peh uva hatchungnung Pathen ahijeh in, phat masapen tah in sangtah in ama pachatna kaga pen ahi e. Tuni hi, ahi hi, hiche insung hi ana hi da hen lang hile, akhoh le, hiche lai muna jong hi kadin lou maithei ahin. Hi phat hi, hiche muna hi kahung din kha ahin. Alangkhat in chun nang vangpha kakisah in. Chule, adeh a hitobang a iga kidin thei ahile, ei dingin jong kitilkhouna lentah ahi ti jong chu phat masatah a kaga phondoh nom joh ahi e. Tuchun vaihompan ahin seitan, maicham ho lhandohna chu tia ahin pe a ahile, hiche keu chu hilouvin, cheng khat cheng ni jong kaga seidoh be nom in. Hiche lai kahung lut til le chun kati chu, tua kahung lhun til til le chun hiche lai program a dinga banner hi kaga kisem a ahile, limlom kasah in, chule thil kigon dan ho jong kaga gel a ahile, thupi mama jeng kasah in, akin hi kin thupi ahin, agong hon jong thupi tah aga gong ahi ti chu kamudoh thei jin. Chule lai jong Bible chang khat aga tah kit uva ahile, hung lhun lhun a chu hiche Bible chang jong kaga vetna ahile, atuni a hi kakitoh kasa mama jeng in. Adeh deh in jat ni a mun ni a kaga gel kop ma ahile, lhagao lang thudol lang kaga gel kop ma ahile, dih kasa mama jeng in a Bible chang hi. Chukeu hilouvin, Pathen in ama lungdei a, ahilou ama igin uva ahile, Pathen in jong thilpha tamtah eipe thei uve, ti jong chu hiche a kona jong kaga mudoh kit in. Chukeu chu hilouvin, ipi ipu lunglhaina um a, ama igin a le ipi ipu a kona jong thilpha tamtah kimu thei ti jong chu kaga mudoh kit in ahile, Bible chang hin gon hi kaga ngaito a ahile, kong pha kasa lheh jeng in, ahin gon ho nong gon hoi kasa lheh jeng in. Ken hiche hi cheng khat cheng ni jong kaga sei be nom in. Hiche Bible chu ivet na ahile, David la bol ahi in. Tuni vang kakipah mong mong jeng in ahi. Ahinla, tuni nikho hi ipi jeh a, mihem hijat hi ikikop u ham ti ho hi, iboncha in hesoh kei uvin, chuchu kisei da tahen lang. Ahile tuni nikho a hi kaga gel a ahile, ajo a pi isei banga chu, imacha hile hi, mi kipana a, mi thanopna a jong, imacha hile kahi, ahivang tuni nikho a hi kaga vetna ahile, sah le lhanga apute ho, apate ho ahiuvin, ho jouse ahung khom uvin. Ahung jouse ahung saboh jouse ahung um lou. Hiche ho iga vetna ahile, sah ding hi anga, chomcha cha phat iman diu ati jeh u chun kasei doh, kasei da jeng kati. Chan ti chan. Ti a Liente, Chungminlin, ti a cha ka kimpi. Abepa ding lahpi leu ka nang. Hoinu. Hatneihoi, Hoinu. Phalhai, Phalhai. Chi Kaihao. Hi Saigogin te bepa chung la. Thingpichang. Kanu Sathaopi. Neohoi. Nethaihoi. Sathaopai Lammang. Ana kiken jiu ti khat khat kasem pi ve ti chu kaga phondoh ahin. Jou teng le kino sese kichai teng le, hiche chu iga kila diu hin tin. Chubana, ajouva kaga sei. Tute, che che ahi vanga chu jat ni a sei ding um e kaga tina chu. Tuhin ga seidoh leng. Hoineilim te hi, Kimbem te chun khatvei dinga man le mol pa chu ana kichai ahitan. Tuna hi, tute anga phatthei ngaicha hung boh ahitai. Ahinla, Hoineilim te hin man hi abang kha ijat ham ana nei u ahi. Chu tuna ahin bol pha leu hi atum apai tabang ahi. Amaho a isei teng atum deuh khat a sei dinga hung um jiji a chu. Hiche lai hi kaga sei ding hin tin. Eiho hi, lai in na hi, kaman hi, 15 ahin. Ahile amasa chu sagi ana khum ahitan. Sagi chu khatvei dan a chan get um ahin, ahile tu chunga hi, man le mol. Thudol a chu, amahon jong, agot kamseh, agel kamseh nu chu. Ahin gel uva, tuni nikho a hi naopui tong, man bang khai chu. Ahin kipoh u ahung ahi jeh chun, hiche man a ahin poh chu 10000 ahi. Hiche 10000 hi insung mite katoh khom un. Hiche man get lah a chu suhchai jeng ding ham ti jong chu kagel uvin, ahinla jong chu, tu le cha, pi le pu kingailutna gui tan ding tabang in kagel uvin, hijeh chun chu hilouvin, tua hi 10000 ahin poh nau chu kasei khom un ahile man chu get lah a chu nga chu khatvei dinga ichai uvin tuhin thum ibat nalai uve ti chu kaga phondoh hinte. Chuteng le, hiche chunga hin lou kham kham in sahap jong kaga sem uvin, chuteng le, ahung in lutna chunga hin, amphat masa chun gel bang ima na kipe thei pon, tunin jong ima kipe thei dih pon hijongle. Kajo kham seh uva chu kagel in, hichun machine khat toh kaga kempeh tauve ti chu kaga sei bang. Hichea kaga sei bangin, thilpeh, hilai a tua kaga phondoh ho chu tua iga kipeh to diu jong hi ahithei behseh pon, ajou teng le, kin ho jouse kichai teng le, insung lhacha ho cheng chu ve to chun ikilah diu. Hichu kaga phondoh ahi. Ajouva kaga sei bangin, man le mol thudol ho, ahilouva ahile thil ho hi, nidanga kibol ho chu toh tuna kibol hi kiding ahi. Hichu nidanga chu sasa kisem a, man thudol kisei ji a, hitia chu agu cha khat tabang ahiloule, alele akha tabang khat toh insunga kisei khom ji ahi, tuna hi laimun a bonchauva ila diuva ga kisei lon ahi. Ajou ama thil dang, nidanga ho sanga hung jat chom jep ji a chu kaga sei ahin, chuteng le, tulai a hi mi tamtah hi, thu ahilouva, anunga ni khat ni ni thu jeng jong kihe thei ji talou ahi jeh chun, ahile kha khat in man le mol